ko Kōnui Grant. Waiata ā-ringa, Hei tama tū tama, Nā Wainana Te Hau, Poi, E rere taku poi, Haka, Te Mataku e, Nā Wainana Te Hau, Whakawātea, Hey, um, Te Aho a cinnamon Tūrau. toilets in our thing. Yeah. Wasn't our car. She's in our thing. Inānei, Foundation. we'll introduce our kaitātaki tama and our kaitātaki kōhine. Ko ngā kaitātaki tama, ko Keziah Watson, rātou, rātou ko Haimona Maruera, rātou ko Jalen Blake Kaiwai, ko te kaitātaki kōhine, ko Te Rongorito Sue Kells. E te iwi, homai te pakipaki. Do you remember, did you meet Ella's little friend from Sanson, Rongo? Who's that? Ella's little friend, Rongo? Yeah! I love you. Go, Rongo! Oh no, they're beautiful, man. Wicked. Oh, there's Juanita. I was like, oh, there's plenty of mato awhi. Oh, I'm going to go and take Whānau, some. whakarongo mai, there are time constraints here today, so we ask that there will be no haka or waiata tautoko at the end after all performances. E te iwi whānau whakarongo mai, please give all kapa the respect that they deserve. So please remain seated at all times. Ko reri tātou? Ai, Alright. Ki mai, ai. ai. Ka pai. Nō reira e te iwi, hō mai te pakipaki mō te kura o Central Normal. They're so little. Oh god, she's tall, eh? You don't even know if I'm tall, do you? Checking in. I was going, Beautiful. She's got that chewing gum in her mouth. 재밌네. Yeah. He's fucking knees. Yoo-hoo! Beautiful toy. That's cool. Hey! Woohoo! Woo! Yeah! Woohoo! Woo! Yeah! Woo! Didn't even knock. Bloody fucking. Yeah! Woo-hoo-hoo! Alice doing a poop. Woohoo! Yeah! Woo-hoo-hoo-hoo! Oh, that's good. pai. Yeah! I can hear it. I can see. Yeah!